Abantu ba minto ba Nyansiongo mbuyamole naende. Bas, abantu ba minto. Nanta que te monte querede. Ege kogera. Iga ninka. Kusa wana tali boigo. Iga ninka. Inuna abana ba minto. Na baise que ba minto, na bamura ba minto, abagaka bari batenena ari na bayiboli bane. Abantu ba minto. Iga Nyansiongo, igentukiagara na iga ali tanga ningo ba kerambu ya mono. Buna mwa tukaribisha litu aja iga. Naende buna toka ndete ko ba mona inu iga gocha. Abantu ba minto ba Nyansiongo. Inchengo akambu ya mono buno mwano ino montegerere. Asenge jobu anchani waino neri ogiri ino liye chinguru. Ege kugera korona aruete serikali. Onye tali abagusia abagaiga, especially abantu ababura bakongete buna makongete. Aga abantu abako gamba kanga go wangitetero mtago. Igo abantu ba minto. Iganda gatako batebiri tanga niga. Injeko wenkora ya neme jo manyene buno mwana Matiangi, Fred Matiangi. Ganye ruete na indi nyasaye buna ala nkonye. Ama tukonde moya sense ya manali bagala ngeli okora abantu. Igonta ke dokolera abantu baito emere mone chinguru Jones na kerege ntona. Na kiya kogera ekaro tu alenga semere moya serikali tu abegete pale rami tukagaje sukuru na muongoliga tukagaje bilinge nyamenya tukabeke domitoria wa mura 1000 Nyansiongo kogenderia magendero yense mo yaito iga bora. Bona bana wabacho bogambiga. Emere muheme nene toroche noko na korama abantu noko na kugunkwara noko na weta iskoga gotianira abantu. Eba election nere igaiga. Chikura ne mangana yo korete segi. Kete chikura abantu mo waka ngora mo chora abantu ni monta ito mo chore. Serikali na ende materia abantu ba minto le rongo kwananda mangana iganka amakongu. Njena na korora kuna kaiboletwe nana korora abantu babwate bitina nenda mwamu nelibero mune serikali yetu. Yani ngabantu bakobwati mpaka seno nyomba kesona bakora terese gyo gukora amoko gochao igomboro zimumbo yabakora na babantu baito mutagitego abana babago tumugo chaga abagena bakanu chibesa no muntu yokogamba batebu bachikonda amaga kesona seito Nyansiongo bachega iga seito Nyansiongo bachikonda mirororo na bachega iga bachoro muntu UDA banda etero usoku elinde na lindazi abantala tigamba boli echiro eri matari tuagachite matari abangira baito bagoitwe para iga tukagache chira ari tokore tokare ile para eri chibasa chonsi ari ke budget nonyiro umuntu oyo gochaga iga bagojanero chakonda moye women rep kanganero kwata mayanda ango obwana ile chire liere bono ibagarie bintebyo nokonda amagoka na ntumu sangerekano niche bakorama ejire chikora chirega igachigwakwa abantu ba minto igoto tageta gwaka chikura litangani abantu babora bumbatebi na inde montegerere goto gwaka chikura no molembe na inde tomenye no molembe na inde tobuga tia machiko bata bamba buga tikuraga baba ni tikuraga abantu bara bakere chikura na kigeko era bana weta nechibesa bagwaka abantu onye komanyete nganwanchire na ino le popire sabantu nkiko na gwakera abantu chibesa kona utianira abantu bakuna ndo kwenda abantu orango wakera chikura bono bamenye kurwaro chibese bona ziga settlement mo mwenye de chae chibese renga twadira chibese chiasa koirwe ense ya ito ya sakoirwe chibese chiasa koirwe na chichi para tuga abantu ito chikwa na bomota que tomenye ngeche kabiri bona chaiga abantu bamito ko batebye gendeke mo abagusiba minto montegerega na ende gona chaga na barayaba injega ngo tara na bagaka base itoga na bunzigete none iga no mogaka machogu nonde ga no mogaka minto province Ongeri nonde ga no mogaka minto mingo magara
Nabara ibande. Mheshimiwa Senator Onyonka. Oya, Mheshimiwa Gezaira moko na alinga. Abantu baminto. Aya, 20 iwinga Montegerere. Alo? Arambe! Arambe! Wasi Montegerere. Abagusi Kenya buna abantu bande. Aba Kenya bana chile kina serikali yazijiwe mirimo tigegende kusobola tali boyiko. Mutakete bagende. Ekiagera gazdi yego korekana logo sakora woka ebitina byoka kitegi choka nebintu nebyo. Nakigeko vera totagete abantu baminto. Ekero to waka chikura iga munjule iga. Abantu abe enda mwamba bwate nebitina babwata asende. Nakigeko arabago cha kondete na machaya iga asito kesona. Omanye Kenya ngima siba election jire. Oyoko gamba taragenda ande kusi yaimo kerete gocha mamire chukiri chibesa achiko rangeria bantu kurunyansio na kuwekeyo achiko baka chibesa na mota keteiko na bachi baketi tiara mae kali chonzi pi kali cheni kamana ni oko boli kwa nenko baboli noko abantu baminto mota ketenga ndere bosi boli chukure cho president mora chama oko je mota ketenga nchi ya moja tu peke yake ni kusisi zote kukaa pamoja, weka amani na kupiga kura. Haya mambo mnaona hapa ya kuonga, na nitauliza IBC, hii ni aibu ya ajabu. Pesa sasa inaongwa hapa mchana. Hata leo nimeona kule mbele wanaweka watu kwa laini, wanawapea pesa mchana. IBC inaangalia hii maneno yote, magari ya serikali, watu wa serikali, na hao wanapiga hapa kujigamba kusema wao tutaiba kura. Ikiwa mama itema kwa chukura, wale watainga ngoja kuiba tole chukura. Ngai moja kwa wekera wako iba. Mwacha mangana hiyo. Na basoro ira bantu baminto, ene ngakie ito buno mugusi, kworo kyo boene nga abagusi toko bamo na bantu bande, ekiara nonda mo na bantu bwana balitore so pinsani. Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na wapele tuenzi yamo. Kwa salamu, kolole msendo kwa yenseye, ekiangana bantabasa kwa yenseye ito wa yekoli. Mwaisa kuancha, kamoranje, ekuli eye, esegire gaigane gatiane, no yo kugamba. Sibole, você não é muito mais. Como cari morato sike. Como cari morato sike. Moro que vale como te van a levantar otro sike. Otro sike. Que haga la banto vai tomar na chile que vai ga cura chavo en chillo ga. So no que na vuelta